Pero antes ak manawagan, karuyag ko la ig-esplikar an ako yana huna-huna, kasingkasing nga di ak na nag-surrender. An number one ko nga maisisiring sa gobyerno. Una, an programa san gobyerno nga totoo na. Ano, totoo na. Totoo na. Nagpapatikang na. Ano, patikang na. Yan, totoo na talaga. Ikaduha, nagpapasalamat ak nga ako nakauli dikan sa bukid nga nagkatirig-op kami sa pamilya. Nakauli ka buhi. Adi kami nagkakarampang sa bug-os nga pamilya. Nagpapasalamat ak nga natagan ak sin amnestiya. Nga diin waray ak interogara, waray ak kastiguha sa nagpa-surrender. Kay masakit man ak sadto lugod, ginpatambal ak. Ano ka na, may edad ka na nung bumaba. Oo. May sakit yan, sir. Nagkasakit yan, kaya pinagamot yan ng mga sundalo. Sanglit, nagpasalamat ak nga tikang kanda mayor mao nagkinuan sa ak Matihano nga mag-surrender. Pagdatang san 78 IB, dida ak nag-surrender. Nga diin, dida ak gindara ngadto sa Balay Darangpan, gin-edukar kami 6 ka bulan. Kun ano man didto an nagin issue, amo ginadman. Salit, nakadugang san ako kahibaroan pagtapod sa gobyerno. Lugaring la, patikang pa la an iginsaad san gobyerno nga naibabaton. Ano? An patikang nga bulig, tunano kami, kunta maibabauli sa komunidad ngan an pakabuhi san mga surrender. Tapos an ako pa, tunano kami san seguridad. Kay kun may la pusil, pusil an ak tuyo. Kay arag na ak. Tapos, an ako ginpapanawagan san adto pa man nga nagpapabilin, dati ko nga kakilala, dati ko nga kaupod, mga paryente ko. Diri na mag-alang paglugsad, pag-surrender. Kay maupay an programa san gobyerno. Nangunguna buligan an mga surrenderees. Priority, bisan yari sa ospital, kay nagkasakit man ak. Sa check-up pa la, pagkakadto ko. Hindi ka na mapila, hindi ka na pipila. Diri na pila an surrenderees. Tapos, kun ano an mga isyu sa probinsya, gin-imbitar kami sa Kapitolyo, gin-urusa kami didto. Libre pasahe, libre kaon, an 78, 78 adto ay biyadihan na, adto 78. Transportasyon, mao iton. Ngan yana, nakikita ko san pulis ngan army nga may pagbabag-o na. Di na nananarhog sin ura-ura, di na nangangastigo. Iton. An ako la, an adto pa kun balikon ko sa bukid, di na mag-alang. Kay an rebolusyon, 40 ka tuig haros, sobra na 50 ka tuig, waray pagbabag-o an katilingban Pilipino. Nag-aaraway lugod, nagdadanak an dugo, puros Pilipino. Waray kwenta. Gindara an mga teorya, ideolohiya, tikang sin mga langyaw. Nira Marx, Lenin, Stalin, Mao. Nga diin, diri aplikable sa Pilipinas. Diri rebolusyon an pagbabag-o san katilingban. Pag-urusa san katawhan, pagbublig, tunano susulbaran an problema. Kay an giyera, krisis an katapusan. Waray giyera nga maghuhuswag an imo pangabuhi. Labi na an civil war. An civil war, puros Pilipino. Mapatay an NPA, mapatay an sundalo, nano im kasingkasing. Salit, dako ak pagpasalamat, ngan unta adto sa bukid, malamrag na an tagsa-tagsa. Kay waray man la sukli kwenta nga maaabil sa pamilya. Sanglit, ako sa ultimo nagpapasalamat ak sa gobyerno nga gintagan ak sin diri pa man total amnesty. Kay waray pa man pirma an presidente san amnestiya. Pero nalaom kami, an bulig san gobyerno, mga livelihood, seguridad namo sa bukid, ngan an sa gobyerno. Kay kon an amo amnestiya pipirmahan, murayaw na kami. Ngan ikaduha, ginkasuhan ak pito nga kaso, nagbinaton ak sa korte. Sa mga kaso, panmatay. Di, nagpapasalamat ak sa gobyerno nga ginbuligan ta ak. Natalwas ak. Dako na la nga salamat, ngan maupay na la nga oras sa ngatanan nga namamati ngan kamo, mga sir. Salamat nang marami.